So guys, amo ngani ini an tinatawag namon nga malubago or pinakasalog nganhi han amon baryo. Ngan magugupong kamo kay may-ada liwat malubago nga barangay nga tinatawag didi sa ano, ugsa magbaryo han Alahag. Barangay Malubago liwat. Pero ini hiya nga tubig, I don't know why kung kay ano nga gintawag ini hiya nga malubago. Pero amo talaga hiya tawag tikang kabata ako, no? So, para aton diri mga nasabot, ini po hiya nga tubig is konektado po ini hiya tikadto hiton salog ha may Dapdap. Oo, ini kasi nga tubig, kun di ak nagsasayop, naagi ini hiya ngada hiton Barangay Capiz, ngada may Kabarunahan, and then maagi liwat ngadto han Dapdap, tikadto may Buenavista, Alang-alang, Leyte, amo ini nga tubig. Kay may pamilya man liwat ngadto kami Barangay Buenavista, Alang-alang, ngan sukot kami magbaktas ngadi Kahagnaan. Ini nga tubig, amo ini iton konektado talaga. O, tinatawag liwat ito ngadto nga part nga Dapdap nga salog. Pero han pag-agi liwat namon aton mga pira na gad ka tuig nga naglabay, hubas-hubas na gihapon niya. So, amo na la ini yana it amon kariguan yana, oh. Duro gud talaga, baga dako gud talaga kaduro pinagkaibahan na yana, panahon yana ngan han kahadto, ano. Ini amo ni magiging libangan han kabataan namon. Oo. Ini dinhi. Nga nalibot talaga ini namon nga tubig. As in, ginsusulsog ini namon nga tubig. Lalabaan kasi ini han duro. Yes. Baga nalahian, lunayan, no? Pero in fairness, waray kami ni nagkasistong amon karukanya hadto. Dadamo pa iton mga karabaw ngani nga nalunay, mga tayong karabaw, lulurupan pa namon. So anyway, guys, magmo-moment ani ako diri. Kay I just wanna recall those days nga nagakarukanhi kami and then be with the nature, feel the nostalgia. Amo, okay. Basta amo la ini.